Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Shalom. Horas. Hurian itu hata, adorang sota mulai perminggota, di perminggotan ni hari hana naik ni Tuhan Yesus, martang yang nahohom mahita.
Amin. Kuria nahina holongan ni Tuhan Yesus Kristus. Nuaeng marlas ni roha dohita, maka lason parningotan ari hana naik ni Tuhan Yesus tu banua gijang. Ditogu-togu ari parningotan dohita tu pakirimon, pabuadang portibion ujung ni pardalanata. Ni akan aporsea di ibana, alai surgo hasonanganido, alani takasdo hati dakonota. Ale Yesus Kristus di homa tama puji-pujian, hasangapan roh di saleleng-leleng. Takas mata haporsiai Yesus nama naik tu surgo, lau mengaradi inganan di akan aporsea di ibana, jala di arahon hita asa gabe siti dangini Kristus tu sadok portibion. Alani di bagasan uduk dohot serep ni roha, tapahibul marohata, marpasaoran tu Tuhan Yesus, ulu balang nagogoi, marende mahita. Oh
Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot goar ni to di parbadia na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Songondodo di dok Tuhani. Bae no kudo sogot namonangi rap dohot tau hudul di habang saki. Tongonau namonangi jala hudul rap dohot damang dan di habang sanai. Haleluya. Ale Tuhan Yesus Kristus anak ni natumibuli, naung manaik tu bano agijang jala hudul tu siamu ni debata, say suruh mato di parbadia tu rohanami, asa ibana toktong mangajari rohanami. Leho tuhami parhalado na burju tu hatam, pargogoy manasida, asa toktong diradoti nasida ulaona, jala asa marsahala nasida mangalo bisuk ni si bolisi, asa tung rarat harajaumu di hasianganon. Pai masudemu sumpeak diturun ipatmu. Say pamonang mahami sa luhut na manaluhod dosa dohot hamatean, marhite-hiteho. Ay hodo na mangulu, dohot amang gomgomi, rap dohot amay, dohot todi parbadia. Amen. Manaik roh, latu surgodo, oleh Yesus Raja nami, odo ihut walang nami, obat kami, latu surgoi. Tangihon hamuma patik ni debata, di pesta pardingotan ari hananaik ni Tuhan Yesus sadarion, ima natar surat di Yohanes 6 ayat 20 sia. Dungi nina Yesus ma mangalusi nasida, hapor siai hamuma nasi nuru ni debata, ima ulaon na lomo ni rohana, atong rap mangidugugo mahita tutuhata. Ale Tuhan debata, say pargugoy mahami, mangulahon na hombar tu patikmi. Amen.
Satopoti madosata tu ado pani debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurung na pungudo hami di jolom martangi yang tuho dada mangasahon hati goran nami na mangasahon asini roham na gudangido. Saya sima roham mida sadok bangso nami sesama dosa nami saluhutna. Nunga manaik ho tu banua gijang mangodihon hami asa tuho pamusatan ni pakirimon nami di halomon rohamdo asa gabe sitidangim hami tu sadok portibion marhite panggulmiton ni ngulu nami hape sipata hata dohot pabahinan nami dang hombar tu hatam balik sah diri nami dohot haboyon nami upatu jolo hami hagogo omuma dang hupati bulhami. Asima roham di hami ale Tuhan, urupi mahami, asa uhat tidakon hami ho marhite hata dohot pambahanan nami. Say sungguli marohan nami, asamu baroh hadot pangalahon nami, ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si Pangulo hami. Amen. Baga-baga ni debata taringo tu hasesan ni dosa. Tongonodo hata ni Tuhan Jehovah. Una koma biar ayau do siluluoko. Nunga pola hujou goarmu au napunaho. Hasangapon ma di debatana di gejang. Amin. Yesus Kristus panubusi asa tu tarok nanaolo majako nasitongi ayang bicar dohati ulon nunga sapuna olofi Hata ni debata turpuk di pesta parningotan ari hana naik ni Tuhan Yesus sadarion ima Heber 12 ayat sada tu onom. Dibaheni nang hitape ala nai satorop ni sitidangi humalia kita tapi akon ma nasa na pasoraton rodi dosa nagirgir makaliangi jala marbenget ni roha mahita marlojong tu bagasan paraloan nasoson di jolota. Tabere ma induk ni haporseau ni jalan pau jukotsa. Ima Yesus nama naon persilamoni. Sikat nilas ni roha tohap nai hian. Sodietongi hailaon. Gabe hudul di siamun ni habangsa ni debata. Paingot-ingot tamu ma ibana napa taot-taoton paraloan si songoni dopak ibana sian akasi pardosa asa unang marnalu jahamu unang madate to dimuna
Dangadong dope pola tiris mudar muna, lao mangalo di parukilon maralohon dosai. Nunga lupa hamu di pangapulon, na hinatahon tuhamu, ala anak kamu, ay ninado, alea naha, unang tois roham, di pangajario ni Tuhani, jala unang humandele, jupa dipicak ko. Ay diajak Tuhani dona mahinolongan ni rohana, jala disini do ganup anak na jirakonna. Ima sahatna. Mertua do akan atu mangihon hata ni debata, jala no peopsa. Amen. Yesus Tuhan sintan godang naberni dihanapi narsilangi humapapapapsahi ay hanamanangan sude namangonay ku Jesusi say puji maribana. Saingon Yesus Tuhan mina sangat beribana manai musetu surgawi tulapun dihamana Ringanan hasonangani Radediho dibandisi Tangihon mahadana. Tahatidakon maha porsiao tai, songon na hinatidakon ni dongata saha porsiao di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsia di debata Jehovah, ido ama pargogo naso hatu dosan, na tumopalangit dohotano. Au porsia di Yesus Kristus, anak di debata Jehovah nasa sadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabea siya to di parbadia, adorang suabubuan. Ido tuhata, na tumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tua tubanua toru dong ditanom, na mula mangulu diari patuluhon, na manaik tu surgo, lau huldul siamun debata Jehovah, amanai pargogo naso hatu dosani, disima ibana, pay mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea dito di parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan di halak Kristen akan na badia, dohot di haisan ni dosa, dohot di hatai na madok, mulak mangulu dosogot daging ni halak nang mate, dohot di hangoluan na sorasuda. Amen.
Dameni debatana sumurung sian salut naroha. Imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi. Marhite-hite Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hamunaka manami nanami sudehi tanah pungu di bagas joroni Tuhat taon. Dohotak kana marminggu marhite live streaming nang diaka perkarejuan Nabi. Selamat hari hana naik madihita salutna. Berita nauli di perningotan hana naik ni Tuhata Tuhan Yesus tapai hutihu mana tersurat di Yohanes onom ayat 10 Rodi 10 songonomma didok disi. Asa torop masian akka sisianna naubigisa madok hatana kasardui isi pabigi-bigi. Alai dibotu Yesus ma dibagas rohana naung mermungut akka sisianna siala hatai. Jadi didok ma tunasida. Tungalani dohamu tergasip. Behana ma anggoi daumuna anak nizolmai. Manaik tuinganan nahian. Todi ido na panguluhon. Dang marguna anggo dagingi. Akahata nang huhatahot tuhamu. Todi doi dohot hangoluan. Ima sahakna. Huriani tuhata pasti sudido hita. Marsitasi tahun naik kelas. Naik kelas manyan anak kota di sudi akka persikolana. Naik ma akka persikolani anak konsian sekolah tingkat lanjutan gabe universitas. Naik manian pangkatnya kanak kota sian sersan gawe perwira. Naik manian akka golongata jabatata dekator sian karyawan gawe staf gawe pimpinan. Bahkan tinggi bada petong manian naik. Unang moru. Naik manian holang rohani sidoli tuanak boru. Sian holan namar dongat-dongakian. Gabi marholong ni roha si tutu. Zala manaik sahab tu namar hasohotan. Manaik manyan nang holong ni rohani akka ama doho ina. Sian nasopolah ya rupani meniop tangan ni nata. Gabi zut itiop. Sian nasohya martangiang. Gabi berzu martangiang. Sudehi tamarsitasi tahun. Naik manyan nang akka holong ni rohata. Alai lumobi ma parhapor seaun na tutu di bagasan hatani Tuhata. Alani marolopolo botol dita sasitonga molotol hasita tu minggu hananai kon. Ala di jauhon minggu hananai hodo. Hananai hani sude akan persea. Disadok gulmit
ni ngoluna si ganupari. Hamunak kadamang dohot dainang. Di minggu perningotan hananay kope ido jojo ni tuhata. Sada siya ragam ni sita-sita ni rohatta di hananay ki. Adong masada narumikot naikon naik kelas. Ima hapor seota dohot holong ni rohatta martuhan. Unang gaibe datar-datar songoni. Alai ko terus do adong peningkatan taraf iman, taraf kasih yang semakin menanjak naik sepadan dengan kehendak Tuhan dalam hidup kita. Hurian itu hatta minggu hananaikon perzono manguhir turhata naung takas jaminan inganan niakan na persea di paradi debata di kita. Garansi rumah kekal orang percaya telah diberikan oleh Tuhan bagi kita. Dai kumarulupuluk berhatai son adong jabuta nama noktong. Di ini molosok PHP na merjabu di pedi hasiang anon di Jakarta di Ramangunon dak palabehai. Sudah ada rumah kita yang kekal pertama-tama di surga. Yang disediakan Tuhan bagi setiap orang yang percaya kepadanya. Amin. Akup ni iya mua kadamang dohot dainang manaik nang haperseot tapangatusio tamar Tuhan ala sikop situtudo huasun itu hatai. Mangarajai sadok pertibion dohot nasa isina. Dia matadana pabua parhuaso na polin na manoktong na sikop situtudo tuhata Tuhan Yesus. Molo talemparhon sada barang dopak gijang say torus don ikut tua musetu toru. Molo talemparhon batu tu dolok-dolok dangoloi tinggal di si ikut tua di itu toru. Dang adong hea udan ro sia toru tu gijang sia gijang go tu toru. Alai Yesus manaik siap pertibion tu gijang. Teori gravitasi bumi tidak boleh ada naik dari bawah ke atas. Alai di Yesus dang merlaku teori gravitasi bumi. Ala nunga sikop di bana huaso. Naso terikat, naso tergantung tu hukum alam. Termasuk hukum gravitasi bumi. Tapi Tuhan melewati transenden terhadap seluruh hukum-hukum yang ada di dalam dunia ini. Alayang gohita sedia godak pehita nei Rawamangunon mulon nang tabajo nakko tubuno gijang nakko rupani tonggo semeda utang buyo ni. Tapi Yesus Kristus dia naik ke surga karena dia tidak terikat lagi dengan teori gravitasi bumi. Tidak ada hukum alam yang menghambat Kristus naik kepada kekuasaannya, keabadiannya, kepada kekekalannya. Marulopolop todita alama naik tuhata Tuhan Yesus tu banwagijang. Mangarade inganan dia kana persea di bana.
Zala si kopma huasona. Polin manoktong. Dangadong pola si ganggu honoton. Huason itu hata Tuhan Yesus namanai ibana tu banua gijang. Molo manaik tu hata Tuhan Yesus tu banua gijang hitape. Naing goy kom manaik holong ni rohata, manaik pakka persayot tadi bana, manaik iman, nang holong ni rohata nama mulin di debata perdenggan basai. Hamunak kadamang doh dainang salah satu siani imat turpuk taon. Ikut tonggo manaik pangatusion hapersiaon namar Tuhanon. Sian motivasi ni natorop di turpuk tao melotajaha di jolona naropai huti-hu Tuhan Yesus lahu mengalului roti dohot si panganon. Apalagi gratis si panganon ni. Ibad dosa ngaroak kanatorop naing pahit cato Yesus gabe raja. Mesias politik. Jala dirajumi bagian ni kampanye politik go Tuhan Yesus. Mangalehom mangan, mangalehom minum, gratis sopola martuhor. Alaidang ngolo Yesus. Disakap ni nasidai. Aidang raja ni portibion. Nani eahan itu hata Tuhan Yesus. Alai raja ni saluhut na do. Raja ni portibion. Raja ni sadok raja na mengatasi saluhut. Jadi ngolo Yesus tergoda. Gabi raja ni halak Israel secara institusional. Karena kerajaan Yesus bukan dari dunia ini. Tetapi dari Allah Bapa. Allah yang kekal selama-lamanya. Hamunak kadamang mulutajaha jolo di juru ni trupuk tahun ayat 55 doh 56. Didok disi ai si panganon nasi tongdo dagiku. Jala si inumon nasi tongdo mudarhu. Manangise na mangato dagiku jala manginum mudarhu. Ido namia di bagasanau, jala au di bagasan iban. Iban na iro nakaning di jolo ni trupuk tanah diaya ono pului ai hata nakasardui nanido ni Jesusi. Molo gabe panganom may mana, molo gabe inumom ma mudarna. Karena motivasi mereka selama ini datang kepada Yesus adalah beroleh makan dan minum tanpa bekerja. Lalu Tuhan melihat ada motivasi yang salah. Ada motivasi yang keliru. Sehingga harus diluruskan. Pemahaman yang sempit itu harus naik kelas. Bahwa makan yang sesungguhnya bukanlah makan untuk perut. Tapi makan untuk firman Allah yang dapat mengenyangkan kita selama-lamanya. Di minggu perhana naik di Tuhan Yesus on, tu sido nang hita di ju. Asa kotong adong hanaehan ni pakka persiota, motivasita, martuhan, marhuria di jolo ni Tuhan. Siam motivasi na somal sabing. Ikon gabe motivasi na melebihi dari yang biasa. Misalnya ulido tong hitaro berminggu tujur ni Jehovah mangalak buhal ni partodiota. Alay dukon ni mula mahita muse mangalehon akasilas ni roha nang tuak karongata. Dukon mersaur hita doho debata pardenggan basay. Hamunak kadamang doho dainang di jauhom minggu hananay ko donang tuhita pangatusion na baru taringot tu surgo na manok tongi.
Hulala hirados do torop pamikiriota memahami ia surgo sabulon itu ditai ima surgo nasa daudauna tu ujung ni angkasa rayau. Alayau surah dong Apollo ni halak Amerika melolau nasida merdala menembus termasuk ruang hampa udara tong godang adong kerajaan Allah songon mindset ni hita zolma disi. Alani ahadon lapatan ni hananaikon ima mulak Tuhan Yesus sian inganan haroronahian dia me sian hadebataonna sian keabadiannya dari kekekalannya kembali kepada kekekalannya. Allah melota pahami do surgoi secara geografis dalam dunia angkasa raya dan dia naik ke situ, tinggal di situ, berarti di dunia ini kita tidak bersama-sama dengan Tuhan. Padahal Tuhan itu omnipresence. Dia hadir di mana-mana tanpa dibatasi oleh ruang maupun waktu. Itu sebabnya Martin Luther berkata, simul iustus et peccator. Kita adalah orang-orang yang sudah dibenarkan, meski kita juga pada saat yang sama adalah orang-orang berdosa. Tetapi meskipun kita sudah dibenarkan, Tuhan tidak langsung mengangkat kita ke surga. Sebab dunia ini juga adalah tempat yang Tuhan berikan penuh dengan kasih karunia. Songon tema-tema minggu akan salpu, gok asini rohani Jehovah do tanoon. Singanata, ingana permiana dihita. Atong bahasa ng Peter diangkat debatahi ta langsung tuban wagijak sude. Karena Tuhan melalui kita memiliki misi. Lewat kehadiran kita orang-orang percaya. Agar melalui kehadiran kita dunia ini lebih baik. Dunia ini lebih damai. Dunia ini lebih sejahtera. Lewat kehadiran kita masing-masing. Jadi sebetulnya warga kerajaan surga dohita na sedang mian waeng di portibion. Atau ibarat para pengusaha, kita sebetulnya adalah warga kerajaan surga yang sedang check-in di dunia ini. Jadi bohi-bohinya ke kerajaan surgawi do sasitonga naik komarsinodang di bohi Tagalog. Kita bukan orang kaleng-kaleng di dunia ini. Kita bukan kawe-kawe di dunia ini. Tapi kita sesungguhnya warga kerajaan surga. Yang sedang Tuhan titipkan, Tuhan pakai, Tuhan utus. Menghuni dunia ini. Agar melalui kehadiran kita. Sekali lagi dunia ini lebih baik, lebih damai, lebih adem, lebih menaik, bermutu, dan lain-lain. Di mana ini hamuak kadamang doh dainang ikut tahilalado sasitong nga hitaon songon musafir do natong merdala di pertibion. Paima merdala kita sugot tu banwagijang inganan ng pinarad ini tuhatay. Natape sipata mo lumar sermon ibadot akamata lansia songon edeni ukakaim na king surgoy sa bulok kudoy. Sayo juk do dia dehon surgoy sa bulok kudoy hinro. Yesoy nung ngaluza au Tuhan kredi babaen inganaki atong nga siya penang borhat unang jomang tokin naizo tong
Lomore perohana tinggal di Banua Tongaon, laho patuduhon holonga tu pahopuna, patuduhon holonga tu yanakonna, anggodunggo sikop holong ni rohanai, dohonon nama Roma ho Tuhan, nunga ro biau mangadopo radi maau bongot tu inganam. Di bahini di pasikop bi majo holonga tu paromena, dohot tu holonga tu helana. Ipasikop bi ma holonga tu amarta dohot inata. Menyempurnakan cinta kasih itu. Sebelum menakok kita tu benua gi. Ay malodung nakok kita no tu benua gijang. Hape berekoma se benua gijang parumemu. Sayolo do pe merhamlet tamlet dagu ya ma. Mahato puau nakok tu benua gijangon ni mo manon. Alai meludung nakok kita tu benua gijang. Sonang hita di sia muli debata ama. Tabereng parumeta ro helata se benua gijang tu toruon masih tiu batangan mekelekel wah tebunai Tuhan. Jadi di pasikop B kita musafir di dunia ini. Membuat dunia ini lebih baik, keluarga lebih aman, lebih damai, lebih sungguh. Sebab kita adalah penghuni kerajaan surga, sekali lagi yang tengah check in di dunia ini. Dan pada waktunya kita akan check out juga. Kadang-kadang saya ada jolma na check in di hotel 1 tahun, lomorohana sih, kadang-kadang pada gilirannya dia juga akan Hurian di debata nahina holongan di bagasa Yesus Kristus tersongo dia mahita patuduhon. Babua naung bohini perbanua gijak kita nuang di pertibion. Dia masih patu pota. Saya dan nama semen dasar di minggu hananaikon ima. Menjadikan kita semua jadi saksi bagi Kristus. Asa gabe siti dangina dohitan waeng di pertibion marhite mite minggu hananaikon. To be eyewitness of Jesus Christ. Hamuak kadamang dohot dainang sada ayat namat saya sakan patuduhon songo dia mahita marpanidangi. Tapa rata-rata menuju satokin natar surat di ulaun apostol bidu sada ayat walui. Sudi menuju satokin pamanaton ayaton. Ulaun apostol bidu sada ayat walu. Rak mahita majaha di Bibil tabi. Tong mabawa Bibil tanak pe adong in fokus. Alai jalo omuna do hagogo on nitod di perbedian na songgop tuhamu. Gabe siti dangiku mahamu di Jerusalem. Dohot di Sadok Judea. Dohot di Samaria. Sahat rodi ujung ni tano. Sedia mahita perjuli dokon borhat. Sian mulu di ayaton sedih minta perjulu borhat. Sian Jerusalem. Paduahon Judea. Patoluhon Samaria. Baru pe paopaton ujung ni tano. Dang hea tuhata Tuhan Yesus merhita na posona madok borhak mahamu perjolo tujung ni tanon. Baru tu Samaria
Baru tuju dia begitu Jerusalem down. Malapatan yon. Ala perjolo tiki sesiani miet di hutana ima Jerusalem. Tempat dia berpijak Jerusalem. Di sino hahanggina, di sima bapatuana, di sima naboruna, di sima indang udana. Perjolo mahobor hatsiani gaya besi tindangi. Unang Peter lau mangarzangi. Au ngaterpanggil au ijo tu hatai iko borhak dau tu nias marzamita inna. Hape anak konna tanang gumari di pejebu. Manang lau ibana ngamar saksi tu pulau 1000 ningo mazurupane. Hape nang masak ko pedah di Jabu. Taksi tongi. Mulo padita duluk 1000 misalnya bertamita nagudang kece iho innar. Ikos ya Jerusalem bo perjulu. Sia dirim, sia hahanggim, sia keluargam, sia jabum, sia babatuam. Sian nabarum sinang inang udam. Baru penon tulangkah na paduahon. Mana dokonna ruang saksi sentrifugal yang pertama berangkat dari Jerusalem. Molo tapaturos misalnya tuhita na marhuria tontona. Dangadong pitor gunana hita hukus. Misalnya di Huria Tuirian Jaya terberita guarta hapai rau bangun odak ya terbigi suaram dak sitongi molo bruzu per huriota ruas ni Huria misalnya di Semarang ikon tong ma uburzu pabainanna tong di HKBP rau mangunon. Jangan menjadi orang baik di luar tapi di dalam orang yang dicela. Nah 2 mingguan saya merukil doa mengadupi ruas naro tukator. Pada umumnya holan na gumurang ko na bermasalah naro tukator. Jarang ko pe nadong romabuan buah pisang rupa ni tak sono saya rupe. Alai ganung rojol matukator holan na berma salah. Termasuk akan amate. Iban na hurok na dari minggui. Songon na so zaman na binya diraw mangunon. Say berengan depe Kristen bakke. Kristen imana dunggabe bakke. Kristen tikina mangulu manian. Kristen waktu bekerja berkinerja manian. Janganlah hanya menjadi Kristen sesudah mati. Ayau tapi 70 mang pendiri ni gereja odo. Olo dukoni tu dia mahamu 50 tahun on. Song ni macam abang. 50 tahun ini mati dia. Atau ada juga yang bilang amang tahun 90 kan saya menikah di situ. Lalu saya sudah kau menikah kemana? Nah begitulah mang dunia ini entah kemana. Jadi nggak 30 tahun kau pedang di gereja. 30 tahun dia mati. Behama benon mengidentifikasi. Mahuleng diulaon selama 30 tahun on. Alai do ibana ma ruas nabur sudah memang. Ikon hoba semua hami. Iban nata patupa pendaftaran ulangi. Sebulan akamang. Tonahot tu anak komu, tonahot tu parumemu, tonahot tu helam. Molo so mendaftar ulang gope akan asohoti daftar ulang ma. Bila penting molo nao penamatua tonahon daftarkan ulang. Unak saya dong akapar soalan di tonga-tonga ni. Huria.
Ola mang anon dung dihobasi mod dengan mataon itu mendaftar pahami. Ngaluba bidang robe. Inilah pertama-tama berangkat dari Yerusalem. Sian dirita. Sian rumah tanggata. Sian keluargata. Berhati ta perjulu gabe sitidani. Dang mor wargani hamwa kadamang doh dainang sian bersaksi tu pulau Mentawai tidak kurang harganya. Sama itu di hadapan Tuhan. Tetapi di mana kita tinggal di situ kita mulai bersaksi. Baru peduk sia Yerusalem mangalak mahita musetu Judea. Judea hobar balok ni Yerusalem. Tetangga, teman kantor, teman seperjuangan, kerabat, ale-ale, doh akana sahorong dohti. Tetangga, hobar balokta, hobar jabutta, hobar digarejatta. Kita juga bersaksi kepada mereka. Asa ulang sona masa di Bekasi, di Rawalumbu, baru-baru pagaran di Rawamangonokyat dupi. Jadi sudah matong patuduhon hamoraonna tuhuria. Jadi Roma tiki RW doh RT Pak, bagaimana sebetulnya kita membangun hidup bertetangga ini dengan baik? Awasa horoa Bapak dengan matong. Ay holan asak miyak ka mobil munay do na tinggal di Jabunamion, di sekeliling ni gereja. Holan suara niyak ka mobil do motor munay do. Hubay bigi-bigi hami ganut merminggu hamu. Gabi jok-jok mahami terganggu. Jadi mereka merasa kehadiran gereja itu tidak membawa berkat kepada sekeliling. Benar melota patupan non komisi beasiswa di huriat tahun. Dang holan anak kon ni huriaon. Bila peting anak ni Mas Jono, anak ni Mas Bambang, doh security. Sedapak-dapaknya itu juga masuk bagian dari komisi. Ay mululang soni, dang buhi tamadokon gereja menjadi berkat bagi orang lain, tapi gereja menjadi berkat untuk diri kita sendiri. Kodok manang tuhu malia. Jadi martetangga pehi tadi jabuta berzu-berzu matongkah. Terdado pungan ina para kami son di gerejanya, senyumnya beda inat tetanggai itu. Manang kaparsahu tahun, sudah hita madohoti. Aina jo terdo keluarga ni hita hakabipion, tang binoto ibana parsahu tahun di lingkungan ni. Duk pesipata dong namasa bah, ay hakabipi do hape gabin. Sia Judea lingkaran sentrifugal na paduahon baru pehita manaik tu lingkaran sentrifugal kesaksian nomor 75 Samaria. Samaria waktu orang Yahudi adalah orang yang dianggap kafir. Karena tidak sama-sama memiliki iman kepercayaan. Beda suku, beda agama, beda ras. Sekarang kita maknai itu pluralitas. Kemajemukan. Doh doi lingkaran sentrifugal patuluhon inganatta merpanidangi tagan di Portibio. Ayado dong sada misionar sa Jerman ro tuha kay bitu piaraja di dohotu stiti di tiki tahun 26 sekian. Jadi merminggu meibana di sada huria
Ibarengi mana ma berih. Ima berita jujur tahun tanggal 31 Desember. Merbiluak bahasa Batak sudah program mau. Di sada gereja tertentu. Dungi Roma misionaris dari Manimadok. Kalau sada do suku-sukuku amang. Adong go sada nagabi Kristen di Huriaon narosian ugamo nasing. Jadi kebetulan arong horasa ada 1 tahun. Holan nasa sadom mangapuli rohak urotu hakabipi innemana. Hanya karena 1 orang itu saja. Dada holan pendita do situan na manuguno gua karongata na marugamo nasing alay do mahita sudi. Gabi perdenggan basa parlabok ngiroha. Gabi ditadana sida mabuhi ni Kristus marhite-hite habrujota. Ibanda sayarang do pelas niroha nakpe pada umumnya karena mau menikah. Tapi 5-6 orang di Rawamangun selalu masih ada yang kita baptis dari agama lain. Walaupun ini tidak penting, diupload. Tuhata do na tumakas mabotoi. Dungi pehamu akadamang do day ng lingkaran sentrifugal na paupaton sahat tu ujung ni tano. Nah, satu ujung ni tanon dia ka penafsiran misiologi na prapudion di samping ni pemahaman jarak yang jauh, lebih jauh, tapi ujung dunia ini juga dipahami dalam paradigma baru, misalnya from crisis to another crisis. Dilabatan na tonggoy son hitamian alay molo panidangi hita tu sada jol manadong krisis dialami bana, itu juga adalah pemahaman baru mengenai makna ujung dunia. Tusi mahamu wakada manghita di jo de bata marihite-hiti minggu hananay kon. Akaya nakon itu hatta nang merjabu di Banuagi jangi ditongos de bata hita sonari di hasyanganon. Asa gabe sitidangi na hita manaik panidangnyota di Yerusalem, di Judea, di Samaria, sahatu ujung ni pertibion. Selamat arihan naik madihita, naik ma akalas niroha, manaik manang ulup-ulup, manaik manang holongta, dalam manaik manang haporsyota di tuata martangyang maita. Puji-pujian mauliati gudang husobahok kami tuho ali Tuhan. Ala di minggu hananaihon marulupulup situtu tod dinami. Naung manaik ho tu Banuagijang mangaradi nganad dia kana prosea. Datung sumarulupulup pami hape tutu ali Tuhan. Nungaradi bagas na manoktong dihami di paradiho di surgo hasunangani. Apuli akaruas ni huriam nama rukil dope dapotan bagas permianan persatokinad di pertibion. Masa bengek na sida marusaha makirim ditikina tong dapot sa bagas natipak di tonga-tonga ni keluarga maringan di hasyanganon. Alay na umangat siya ninungar di inganan bagas na tutu na manoktong dihami naong penaradim di akan na bersaya dihami. Di minggu hananaik ni Jesus tu Banuagi jangi di jauh hokodo manaik manang holong ni rohanami. Maradopon keluarga, maradopon dongan, amadoho ina, natoras tu ya nakonna helana paromena, boruna nang helana pe.
asa gabi tadi nang holong ni rohanami, hanaehan ni holong ni rohanami di tonga-tonga ni Portibion, tada nang tutu hami, akay anak komu, na tao maringan di bagas na manok tongi, alay tongod dope, di luat so hami nuang miyad di Portibion, ang giat lam duminggan panggul mito ningulu nami. Ang giat lam duminggan kinerjani akaparkarejo di kantor nabi. Dalam sumurung nang lumobi haporsyon nami martuhan. Hanaehan ni mutu ni haporsyon nami marhuria di sadok panggul mito ningulu nami. Ali Tuhan di minggu hananekon marulupulup to di nami marlas ni roha hami. Ay nunga sikop situtu huasom. Danga dong nanggo saotik pesyani na tau si ganggu honon nami. Sudina huasom. Dang tarihot tuak hukum-hukum alam ruang pertikian. Ay dinama naik hiho tu banua gijang. Dang marlaku di si hukum-hukum alam. Isara gravitasi bumi. Ala lobisian nasa uhum ni hapurtibionido. Uhum nabi nuamu di tonga-tonga ni panggul miton ni nguluna. Atong seliling mian hamya li Tuhan di Portibion. Sodak konon nami manian. Bohi perbanua gijangi di tonga-tonga ni hasyanganon. Marhite-hite holong na sumurung pakatayon na toktong mga labohi mutu kinerja na duminggan daw siya nakakorupsi di tonga-tonga niya kalon na siya pari asa gabi pasu-pasu ng huriam nang hami rudi sudi ruas ni huriam di tonga-tonga ni huria di masyarakat di bangso ng negara pe. Pasu-pasu tu anak kaya nakon nami. Lubobi akan nalaho mersikola menguduti persikolan na nang tuaka universitas say manaik sa luhut na nang akapadarama pe. Pangomuan niya kapartiga-tiga doho mamanaik. Siya dalan na sitong asa marulupulup ng nasida menguduti akan ngulu-ngulu siya pari di tonga-tonga ni keluarga. Saya satu anak kado sa pangalason nami. Ala asi dohot holong ni roham. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin.
jong mahita saluhut. Sahak mapiliata tuadu pandi debata martang yang maita. Ali debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na dinggan, dohot na sa uli basa na mauliutus. Hupasahat tami masyan na nilehon mito hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutus di zulum. Pasu-pasu may jala ramoti. Asaho parahasya kami pilianon. Pati bulhon harajaw mo di tonga-tongan huriam. Dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asal lam hutadahami godang ni silehon-lehon mito hami. Asal lam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tuhan Yesus Kristus naung manaik tu Banua Gijang nahudul di siamun ni debata hasa ngapo dohot hamuliaon madihoro di saliling nililing na namarlas ni roha dohamin waeng alanunga monako jala di pabaki debata ho gabi raja di atas ni saluhut halo ngangad dosudi akadalammu ay di patutoruho dirim tutoru ni saluhut alay gabi tumibbo siyan sa sudi goar jala maruli goar asa lopit saluhut ulu ni tot lao marsob batuho jala ganu pamangan marhatopoton hodo Tuhan mauliate marohanami tuho alanunga diu kapoda ladihami tu Banua Gijang gabi situa ni malim ho na mangudiho kami tu debata. Sai pasu-pasu mahuriam na maringanat dope di hasyanganon pai mamarpungu hami di labungmu. Sai pasaut mabagabagam tuak kasuruammu. Lehom matunasida sahala dohot hagugu unsia Banua Gijang asa marmulia goarmu di portibion. Saya jari maka pertohonat di huriam. Asaho Bartulomo ni roham maka turan pamicangon doho panugunuguon dia turhon nasida di huriami. Sai gonggomi jala paretai mahuriam di tano batakon. Asalam rarat jala monang huriam sahat rodi portibion. Leon habis taran sian Banua Gijang tuak kaiduk nami tuak kapadita guru akka situa asalam maraturan huriam di tanoon. Saya pazongzong harazau mu di bagasar rohanami asa marhiras ni roha hami mangoloi dohot mangihutoko pahok mak rohanami tuho asa huhatid dako kami. Mangulu manang mate pehami
hodo Tuhan nami. Sai paian hatam doho dame di huriam, asa huingot tami, dada hasianganon inganan nami. Alai di benua gijang di labung mido, sai ramoti mana manggonggomi hami, doho raja, doho suruan na pinabakina. Leho tunasida hapistaran siap benua gijang doho uduk ni roha, asa doho nasida mangoloi paretam. Pasu-pasu masa luhut perpunguan ni halak Kristen, sai homa dongan nasida jupa merpungu di gereja, di persikolan, nang di bagas nabi. Sai lam lokangi masyan hami dosa, doho sudi napasuraton hami di hasyanganon, asalam malungun hami, paimahon harorom mangalap hami tu labung me. Ali amanami na di benua gijang sai pinarbadia magwarmu, sai Roma harajaumu, sai saut malomo niroham di benua tongaon songon na di benua gijang. Lehom matuhami sedarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami, songon panesanami di dosa nidongan na merdosa tuhami. Unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangagong. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debatamaho. Disodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama bohina tuho jala di pasaor homma damena tu todim. Hamuna kadamang dohok dainang, sian hami pangula pandita situa tim musik, media sosial, sudi namakubasi hita di minggu hananaikon, jala haumatai besian hami, selamat hari minggu hananaik, Tuhan Yesus memberkati. Horas.